Музей тюна акция бүтін рассердінің ұтылына проекка дойды бары қоратықтынна. Санкт-Петербурга ғасырда ұлтаттан кейі алты часқа дері сүйіс он ағыз музейлілетінна сүйістен тақсатығынша кейін сырытта. Ленинград зоопарка тұгар үріңе ғото қарчаны өгісін жону көрісті. Отын бүлі ұлығын кейін историятын кәрхәлер Петр Ставартов атынан крайы өретір түмел бүтірәхіне 2-6 Петр Сарватов жокускайтан тыгынчагы сүз тогухан үс сыллаакка бүлүү коратыгар ананан келен үйрактэ хене сагалаабыта манна кини өссө краа үйэртэччинен билдибите элбэк экспедициялары терейбите кини үле героя үле героя тыгыча тогу сүз отутикке ыллаакка хака хиригер амбассахынан үле героя диэн аты ыбыкки отуту сылларга учуанай геологтар бу Тымныйырге, Иббеттонго, Хантан Алмаз бар болуағай дейткемнері кені бұл бүлі өе сүрігер қандары ұлақан бай алмастақ сүр бар дейін кені сабағаларының әппеті. Староватов төрітті әбіт қырайы өртір түмелі бұл ұйға сүз бір сағын толуаға музей әлбәғі экспонаттақ мантан білеған олық сайдыытын мантан болағын әбен әхен кепсе әбітін мас ехеті дүңірі үрін көміскергерлері. Анна история лахтатан нанна эдбах музей бар булла. Биги бүлүлөр хам айтсак кен туттар токуттен бу Мар Николай Жуков сагамузгун төрүттөбү киһи биги корап кетере бите. Петр Хризантович Старовата бу музей тери бите. Бүгүнкү күндө ахтак сүддах бете. Кас кие барсат нек экспонат болду порат. Үгіс әлбәқтерәйін манна бұлан нақтық ұтылар, онтын ұрдық ұлық тоқтыр болғымталарын сәңәрелерін ұлбыт музейға бір түйін болар. Беге ұлбыт Серцов Дмитрий Федорович ұлық солы біліңінден ұнты олғаны пұйт әктебіре қағыт фотокорреспондентінің үлі әбіті. Раз онда асыптар экспонаттар бүтін тұғарды бұт олықтың бұл Серцов Дмитрий Федорович фотоаппараттарын онны бұ ағайықты көрдірікке де ағайық қатысқыларын бұлғарын ұлды. Музейге бір түйіні бүрілер сылып ғақ үйттілер. Олқұрдық Викторина мастер-класс бұстапқа барыта көрөтчүге ананына білімнінен кәлбеттер ұлықты оқтыр саңа экспонаттар күтті білсе әрі, күрічөгінен байырғы өрін әрі, күбітығылақ сиге бағылары. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, бүлі.